baselgia es da l'an Ah, che schais reportage! Quella es uschè lungurusa. Quai tocca per la scoula. Quai es bler plü spannend. Stopp, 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 stopp. Detektiv privat Philip Meloni. Wo non avais vis per cas duos laders qui? Ün cun üna giacca naira e tschel cun üna giacca grischa. Ün cun ün chapè cotschen e tschel cun ün chapè nair. Precis, precis quels tscherche. Mai vis. Giò podessan esser its lura. Forse sun its là? Grazie fich. Qui in cas meis nomer da telefon scha vo vais tagl, cha? Uh, grazie fich. Oh, dai mal rein. Oh, prova schon. Il detektiv es uossa davent, però el sa ingio chi sun. Qua vegn üna super story. Dus minuts non messa tard! Na! Sono da aspettare un'ora. Lei si ferma questa ura. E non so c'è. Che? Quel filma là senza permiss? A a quel mo sai. Ah! Meloni! Cosa stai qua? Meloni! Era filmà ils laders! Tatti si qua! Che laders? Laders ha filmà senza permiss! Ma daspö cura dovra permiss per filmar laders? No, non eschan laders! Chic, ne! Na! Chi che vai tant là? Na! Tutta nossa roba che noi vain comprà per far nossa grill party. E lura vain manchentà la posta e ossa nu podevano ir a casa. Quista roba in gaulà. Na! Non potete fate domandar la vendadra. Quai faina güsta. Non es quista la vendadra? Grüezi. Grüezi wohl. Die zwei, haben die nicht bei euch etwas gestohlen und geraubt und so? Nein, nein, sie haben heute, glaube ich, für eine Grillparty ja. gekauft, ja. Aber sie waren maskiert gewesen. Ja, ja, ich habe ihnen so Masken gegeben, so aus Stoff, dass wegen Corona, ich habe eben die letzte habe ich halt genommen. Ah, dann Missverständnis. Danke vielmals für die Aufklärung. Ja? Bitte sehr. Non potesse ir a far forse una grillparty se non vai fingià quella roba con noi. Podai, ne? Dai, fare giro. Grazie. Quai es la super story. Ün detektiv chi fa grillparty cun duos laders. No nu vain forsa ingolà las mangiativas, ma per la paja nu sana che nu han ingolà ils raps per las mangiativas. Ai, nu vevan propcha furtüna.